أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Вай Китабу дуӀа бохуш долуш долу жайни тӀера ткъолгӀа дуӀан тӀекхаьчча, Сурат Юсуф тӀера аят ду. فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. Фатир бохург хӀума шин декъе декъар ду. Шаккъа бохург ду иза. Дахал ахо хӀума, муьлхха хӀума шин декъе декъара, цуьнан юкъахь сиз даккхар, цунах фатир олу. Иштта фатира халикъ маьӀнехь ду. Ай, кхоьллина, стигланаш, латтана кхоьллина верг боху цо. أنت وليي في الدنيا. Ай, шен дуьненахь, эхартахь шен вели ву хьо. Вели бохург, ай, насир, шена гӀо деш, шен дола деш, ша ларвеш. توفني مسلما, бусалба волуш вала валийта ахь со, дика нахех тоха ахь со аьлла, салихьинашах тоха ахь со аьлла. Аятан маьӀна и ду. ХӀинца фатира, فاطر الشيء أو فطر الشيء يفطره وفطره، يفطره وفطره. شقه وتفطر الشيء تشقق، وأصل الفطر الشق طولا. Вай ма-аллара, фитр, фатара бохург аслангахьа الشق طولا, الشق еха ахо, дахалнехьа хӀума декъар ду иза. وجمعه فطور, цуьнан дукхаллин терахь футур ду. قال الله تعالى: هل ترى من فطور. Футур. Суратул Мулк чохь стигланаш цхьа хьаекъаелла гой хьуна уьш аьлла боху цо. Ай ихтилал, цхьа шен низамера йоьхна, галъяьлла йоьхна гой хьуна уьш бохург ду иза. والفطر الابتداع والاختراع. Иштта фитри, фитр, фитра бохуш, ибтидаъ хӀума дӀадоладалари, ал-ихтираъ хӀума дарри, хӀума цхьа керла юкъадаккхарри, и маьӀна ду цунах. هذه الدعوة المباركة من النبي يوسف الصديق. ХӀара Юсуф пайхамара, Ӏалайхиссалам, сиддикъ волуш волчо, цо дина долуш долу беркате доӀа ду. دعا به ربه, АллахӀ Деле дехна цо хӀокху доӀанехь, عز وجل، لما تمت النعمة عليه باجتماعه بأبويه وإخوته. Ай, Дала цуьнан ниӀмат кхочушдинчул тӀаьхьа шен дех-ненах, вежаршах и тоьхна. وما من الله تعالى به عليه من النبوة والملك, Дала цуьнан пайхамараллий, и паччахь дӀаваьллачул тӀаьхьа шолгӀа стаг хилла ву иза, и дарж цуьнан делла хилари. سأل ربه كما أتم نعمته عليه في الدنيا أن يستمر بها عليه في الآخرة. ХӀокху меттехь АллахӀ Деле цо доьхург хӀун ду, хӀокху дуьнен чохь Дала шен ниӀмат кхочушдарх терра, эхартахь кхидӀа и ниӀмат дӀахьо ахь шен боху цо. Иза ниӀматах ма ваккхахь ша эхартах боху цо. وأن يتوفاه مسلما حين يتوفاه, шен са хьаоьцуш бусалба волуш са хьаэцахь, وأن يلحقه بالصالحين, дикачу нахах юкъа тоха ахь ша, وهم إخوانه من النبيين والمرسلين. Кхузахь лууш берш, ألحقني بالصالحين аьлча, кхин болуш болу пайхамарш а, элчанаш а бу уьш, цуьнан вежарий болу. صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. وهذا يدلنا على أهمية الدعاء. И доӀа дар коьрта хилар тӀе нисдо хӀокхо вай боху. وأنه منهج كل الأنبياء والمرسلين. Массо а пайхамарийн, элчийн манхӀаж хилла-кх иза. Массара дийриг ду иза. Массара вайна хьагайтина болуш болу некъ бу иза, عليهم الصلاة والسلام. وأنه ملجؤهم إليه في سرائهم وضرائهم. Ай, АллахӀ субхьанаху ва таӀала шайн диканехь а, гӀонехь а Деле боьрзуш хилла уьш. Уьш шайн боьрза меттиг ю АллахӀ субхьанаху ва таӀала. ДоӀанца АллахӀе боьрзуш хилла уьш. وفي كل أحوال, массо а хьелашкахь а, وأنه ينبغي أن يكون الدعاء ملجأ العبد في حياته. Иштта и доӀа массо а лайни хӀокху дахарехь, я цу докъане дерза деза вай боху. Аллахе, субхьанаху ва таӀала, деха деза вай боху. في جميع شؤونه, массо а белхашкахь. وفي كل صغيرة وكبيرة, массо а жимий, доккхий хӀумангахь. ХӀара-м кӀезиг дара аьлла ца Ӏаш. فصدر دعائه بأجمل الألفاظ، أي فصدر دعاءه بأجمل الألفاظ وأكمل المعاني من أسمائه الحسنى وصفاته العلى. Ай, хаза дешнаш хаьржина-кх шен доӀа дӀадолош боху. فاطر السماوات والأرض. خالق السماوات والأرض. مبدعهما ومبتدئهما من غير مثال سابق. Ай, فاطر, خالق хилла ца Ӏаш, и مبدع ву иза боху. И маьӀна ду иза مبدع, шел хьалха цхьаммо хӀума дина доцуш, дуьххьара и хӀума деш верг ву иза. Цундела مبتدئ, и стигланаш, латта дӀа, уггар хьалха кхоьллинарг Аллах ву-кх хьуна боху, субхьана. Цул хьалха цхьаммо кхоьллина дац уьш. أنت وليي في الدنيا والآخرة، أي مالك كل أموري. Массо а сан белхаш хьан карахь бу-кх, хьан долахь бу уьш, وكل أحوالي, массо а хьелашкахь шена гӀоьнча хьо ву-кх, في الأولى والآخرة, дуьненахь, эхартахь. فسأل الله تعالى الولاية الخاصة التي من مقتضاه العناية والرعاية. Ай, الولاية خاصة хӀун ю? Къаьсттина йолуш йолу вилаят, цо доьхург хӀун ду? العناية والرعاية, Дала и лай ларвар ду-кх, лай дола дар ду, лайна гӀо дар ду. Иза вели бохуш долу маьӀна ду иза. توفني مسلما аьлча, سأل الله تعالى الثبات على الإسلام. Я дуьненахь ша мел веха, хӀо бусулба динера юха ца волуш, хӀо бусулба динехь ша сацавар аьлла доьхуш ву иза. حتى يتوفاه عليه, валлалц ша бусулба хилийта боху цо. كما قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون бохург. Бусулба волуш бай ма ле бохург ду. Ай, хьо валлалц бусулба волуш ваха боху цо. وهذا المطلب الجليل كان المصطفى يسأله ربه تبارك وتعالى: يا ولي الإسلام وأهله، مسكني بالإسلام حتى ألقاك عليه. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, олуш хиллачух ду хӀара. Бусулба дин, бусулба охӀла ларбеш верг боху цо. Шен Ӏар бусулба динехь ду хьуна, حتى ألقاك عليه, иза бусулба динехь волуш, хьуна дуьхьал ша валлалц. ثم سأل ربه تعالى أن يكمل له هذه النعمة في مرافقة الصالحين من أوليائه في جنات النعيم. وقال تعالى: وألحقني بالصالحين. Юха и доӀа дерзош Аллах Деле доьхуш Юсуф-пайхамарса, и шен ниӀмат кхочушдар доьхуш, дикачу нахах тоха боху цо. Уьш кхиболу пайхамарш а, элчанаш а бу. ولا يدل هذا الدعاء المبارك على أن يوسف دعا باستعجال الموت. ХӀо меттехь, хӀокху доӀанехь шена валар доьхуш вац хьуна боху Юсуф. فإن هذا لا يجوز في شريعتنا, валар деха мегаш ма дац и боху цо. И деха хила доьхуш хилча, и муха деха деза Ӏамийна вайна Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يتمنين أحد منكم الموت لضر نزل به. Цхьаллиг вара цхьамма шена валар ма доьхийла боху, шена тӀедеана бен болуш, цхьа бала бахьана долуш. فإن كان لا بد متمنيا للموت فليقل. Ца ваьлча ден, и дехар бай, и бай шен дуьсуш хӀума дацахь, олийла цо: اللهم أحيني ما كانت الحياة خيرا لي. Я АллахӀ, нагахь санна дахар суна гӀоли далахь, со кхидӀа шена дахар ло ахь, вахийта ахь ша. وتوفني إذا كانت الوفاة خيرا لي. Нагахь санна шен валар гӀоли далахь, вала валийта ахь шен, аьлла, иштта ала боху. Пайданаш: جمعت هذه الدعوة الإقرار بالتوحيد والاستسلام للرب وإظهار الافتقار إليه والبراءة من موالاة غيره سبحانه. ХӀара вай Дела цхьаъ вар, Дела цхьаъ вар, цу тӀехь сацуьйтуш долу доӀа ду хӀара боху. Вай сацош. Рабб, шен цӀе Рабб йолуш волу АллахӀана вай муьтӀахь хилийта хуьлуьйтуш долуш долу дуӀа ду хӀара боху. И маьӀнаш чу лоцу кхо бохург ду-кх иза. Хьо и АллахӀ Деле хьашт хилар гучудоккху ахьа, АллахӀ воцучунах а, кхечунах а хьо барий, цӀена хиларрий. وكون الوفاة على الإسلام أجل غايات العبد. Бусулба динехь волуш хьо валар, хьо ваххалц бусулба динехь волуш хьо вахар, лай сийлахь йолуш йолу Ӏалашонашах Ӏалашо ю иза. وأن ذلك بيد الله، بيد الله تعالى, и ша дерриге Делан карахь ду. لا بيد العبد, лайна карахь дац. والاعتراف بالمعاد وطلب مرافقة السعداء. Иштта маӀад, эхартан мукӀарло деш, хьо ирсе хила болуш болуш болу нах, царний хьо варра доьхуш, хаза пайденна долуш долу дика доӀа ду хӀара, и маьӀнаш чу лоцу кхо боху. АллахӀ Дала даллалц бусулба дин долуш дахар лойла вайна, бусулба динехь долуш далар лойла вайна, дикачу нахаца царний гӀитта дойла вай, дикачу нахаца царний ялсаманехь дойла вай. والحمد لله رب العالمين.